apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Naibusan ti mantika tayo, Berting Lakay. Mapan ka pa'y manggumatang. Ay kumudto'y nga rudan atay may gatang bakay. Agawaan manen, ah. Ay nawaw, huwag ka di. Apay mano kilo tigatangag. May salaang. Mantika lang tigatangag. Wen, agawaan kunak, ah. Wen ko na lang nga rudan. Mantika lang tigatangam, ang mga numaurasan ka manan. Ay unay kamatay. Apay niya pa nagkikitam kanya kaya. Ala, muto yan tigatanggaw. Di sunshine, hindi nakita ka naggapo dito yung Tirsina, Maray. Wine. Asinong hindi kadwa na? Ako, nobyo na kanuma. Ay nawaw, dahil dyan, tinobyo na. Sumuti ko na. Ampay, ada ka di parikaut, pare Berteng. Apay niya man nagustuhan ni Sunshine iti dahil dyan lalaki ngay. Ay, saan tayo nga amu Kastamot at talaga ni ayat ako nada. Damag ko agkasarda ka no pa yan, tunumaya bulan. Mapaw, nagpartakay. Dua atawanan, ti relasyon da. Kita lang nga may nyawid na, tinobyo na dito'y lugar tayo. Kaya, apay dito'y lugar tayo ti pagkasaranda. Siguro Opo. Anya nga bintay ko na magatangan paray. Nalipatakit din. Nagado nga minasalsalod-sodom mo paray. Awan ka di pa ni tatang mo, Lilian anak ko. Awan pa'y nanang. Day tati ibagbagak kat. Mantika lang ti mapanagatangan nga maurasan manan. Ada siguro man tinasabat da adita dalan. Kat nagis-istoryada manan nanang. Surutan man kidi. Amok nga rod no sa dino dayan na. Uno saan, awagam. Ibagam nga gawaan na. Ay, nang, nabati na mo ti cellphone na. Ay na, awan na talaga day jay a tao. Nakimari ti siguro manan kadagiti nasalaw na di tadalan. Ay, asidaglang ti Tirse na papanan nang maurasan mo't. Anusan nyo ananang. Talaga siguro akastan ni tatang. Iti kastang aramidan ni tatang mo, talaga anapanagakon, anasursurok pa'y ngam iti siyak. Agasam man ti kasta kinamarites na. Antuyin ti mantika nga impagatang mo bakay? Ijay samot ili, tinapanang Berteng. Samot Ijay Tirsinan ni Mariang Hila. Apay nga rod nakabaybayag ka. Ay ka nagis-istorya kami pa'y mo Ay, amaw ni Sunshine. Apay ni Sunshine. Inyawid na magkanunubyo nan. Katanya kumaita. Bayam taiyawid na magpiman. Sana bali, tabalay na ti pangyawidan na no bilang. Kaslamay la kay ginubyo na. Nujaag kamalay. Sa nga pulon sa atawon, tinagbaitan da. Ay nawaw. Dayta, ti paglaingam si ka, Berteng. Ay, Ma'am Mariveron, adaman ti pagkamarites nila kay mo. Ay, dayta nga ron ti parikot ko, mare. May gimatang itayag sapa, kat nagado ti salsaludsudon na mare. Masurunak nga rod. Mantika lang ti umay nagatangan nga maurasan kit din. Ay na, kasta siguro mo't atit kinatao na mare. Ay na mare, sana kun amaragsakan. Nasursurok pa'y kit din ngam iti siyak a babae. Ay mare, makikaaruba ka mo nga minauray, maminsan laang may. Siyak pa'y abisi ti kunam mare. Awan oras ko iti kakastabanag.
Ngamno nila kay ko ay nawaw. Uray ammo na nga ado ti maaramid ijitalon, masango na latta ti makimarites. Ay kagagangay na amare. Ay, siya kun ti maumuma, mare. Ay, wun gayam. Isubli kun tay bunang abinulod mi, mare. Ay tang, ada kayo matgaya man. Irwar mo mangki day ta chinilas ko anak kaw. Ninanangay. Kaya di magas ijayan daan tim nga ang hila ah. Napan na insubli ti bunang abinulod may. Ala, apaya saan kayo kailangan nagkuyog? Tana balay. Ta saan mo ta nadagsan di bunang. Ingka na irwar ti chinilas kaw. Tang, di yu ibaga, rumwar kayo manan. Mapana nga rod iti ayan ti kumparek. Agshit kayo? Saan? Ina makiistorya. Anyela ki dinayanak ko. Kas ka laki ni nanang mo ngagsalsalod saw. Una ta sigurado sa pulen da kayo manan ni nanang no sumangpet. Kat awan kayo ang makita na. Basta ibaga manapanak iti ayan ti kumparek ah. Hindi kay madanagan anak ko. Saan kami nga ginom iti kumparek? Sa di naman ang dinapanan ni tatang mo, anak ko. Napan iti ayan ti kumpare na nanang. Anya, kunak man no nasakit ti sikat na. Ni tatang pa iti kunayaw. Ay, nawaw day tatao. Awan ti nasakit abakrang na dayjay no chismisan ti papanan na nanang. Pudno saan amamartag. Saan met amanugal. Saan ababaero. Ay na, sa bali ti bisyo na met, anak ko. Nang, bagbagaan nyo ngamin Di nakto pa ibang pangag. Urayan niya ti bagbagak. Kasla saan met makarik na. Ay, sana balen, nanang. Tinapatag, saan na kayo akabkabilin? Imay ka may, pare Berting. Umaya amang makistorya kang ka pare pipitaw. Andiyan iti pag-istoryahan ta. Nagawid ka no magayam ni Robert. Wen, idila sa badaw. Nagawid data iso ti kayat ni bakit na. Panagkunakit saan na palubusan ni bakit na ngagsubli jabraw. Apay ka nung may paray. Dayta ti jak amo, pare Berting. Ay, amangan mo ano adda kalukuan nga raramidin na. Ay aguray ka man pare. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Isumot din ang nagawa pagsasaritaan nagiti chismosa di tawiting siya. Itay limabasa. Ay nawaw. Apay nagpigsa ka tilapayag mo. Ay ka talaga. Uray adayaw. Kan uray arasas ka mangag ko paray. Ay na, una yan day siya aberting. Rabiin ngam awan mati ko na ng agawid. Ay nawaw. Inak ka di sukunan, nanang? Ay saanan anak ko. Rabiin. Delikado no rumwar ka. Irikap mo kit din tari daw taumunatan na maturog. Kasano nga rod na sumangpat ni tata? Ay kaparikot na matan Asino nga minti nang ibaga amarabian. Sigurado. Disturbo man na nitipan naturog na sumangpat. Basta irikap mo tiri daw kunak. Santay nga mo. Ang mga nuplano na matan ti maturog. Iti ayan ti kumpari na. Sapay di na intugot mo ti cellphone na. Ingagara na taam mo na nga awagan ta. Nalaing. Nalaing at talaga no may papan iti kakasta abanag. Sabihin, pare Berting. Apay di ka pa agawid. Madamdama pa ya pare. Itado pa iti pag-istoryahan ta. Mga nagur-uray ni bakit mau. Saan? Sigurado nga imunan na naturog dayjay. Sigurado ka? Lungay siya tiguran ni bakit mau. Saan nga ron? Nasingpo ni bagat ka. Nya ka matempare. Uno saan? Amangan no umay nakapay sukunan. Anya launay ayat ipagdanaga maparay. Agawid akto ka day. Agtuga ko agiday. Tado pa iti kayat ko asalud-sudon kang ka. Meron, bakit? Woo! Dakaw! Lukatan nyo na tiri daw! Lilian! Woo! Bakit? Mabit lang, tatang!
Agyaman naklaunayan ako ha. Ay no, naglamak dito irwarsi ka. Apay nga minita kayo lang. Ado nga ro tinagsaritaan mi iti kumparay. Wala mo nagkayong ngarudan. Inayadan nyo ti magna, tapno sana madisturbo ni nanang. Apay, nagunget kita iti inam. Yun, kasanumot ngamin tatang. Imbis nga agina na kayo, nagdiretso kayo mo titayan ti kumpare yun. Oy, agreeing ka ditan Berteng. Anyat orasan. Nasa papay, mate. Wen tamasapa tama pa ni Jigarden. Madamdaman to ka di. Iturog ko labi, tanin na puyat ha. Asino nga minti nang ibaga marabyan ka? Italamanan. Italamanan. Inton sumaro na rumwar ka, itugot mo ti cellphone mo, tapno na lakang awagan ka. Nalawag! Naimbag abigat mo bakit? Awan, tinaimbag abigat ko. Di ka kadiagong uy. Ay nawaw. Asino ti saan ama kaungat iti kastangar aramida ma? Anya launay ay tinagis istoryaan nyo iti kumpare. Ay kadua. Namuak nga ro da nagawid ka ni Robert. Saan ka nung agsubli ni Diabro? Ta saan apalubusan ni Bako na? Agraman day taamanag, amumpay. Agtugaw ka tapno istorya akmat kan ka tinagsaritaan mi iti kumpare idirabay. Tapno updated ka mat. Bigbigatan anapudot ti ulom. Ay! Mangan kakit din. Tapno agrobwatan. Kariring ko pa ilang agrobwatan. Anyat orasan. Amumat nga do ti maarami di jay talon nita. Agpuyat ka pailaang para iti day ta chismis. Rumabiin bakit? Anya kumaita no rumabien. Apay di tapay agaway. Ituloy mo kit di ti araramidam dita. At dain nalak kapag silaw ta. Ay nawaw. Kahit mo asawan, ag-flashlight tang agtrabaho. Apay, ada reklamom. Apay, di ka pa'y nabanaw. Apay, di mun ka bailan. No chismisan ti papanam, saan ka mo tamabambanog? Uray pa'y marambyan ka. Ngam no trabaho dito'y talon, nalaka ka mabanog. Ay nawaw. Eh, kaya sa bali mo, dayjay Pangaasim sarda nga mo, day ta kinamaritis mo si Kaberteng. Lalaki ka ngam chismosa ka. Ay na, nakabamain launa yan. Mari Veron, ninsamo lakay mo di tataulan dagiti aso idirabi ay. Ay, isungag pa'y sumari. Masurunak nga rod. Napay, nagapuan na ay Iti ayan ti kumpare na Diyak mo, nanya tinagsarsaritaan da. Apay, di mo sinaludsaw, maray. Ay na, sa anak nga interesado, mare. Ay, si kakit di mo, mare. Ay na, mare. Siya kunti mababain itikas dyan nga aramidan nila kay ko. Tunggal maibaon, mabaybayag. Tagayam, nakimaritis pa'y nga umuna. Ay, no daduma, marabyan pa yun nga agawid. Ay, diyak amon, mare. Ay, kapadasum abagbagaan amare. Ibaga makontrolon na mo, Di naktumat ladenggan, mare. Ngamen, ti amuna, husto ti aramidan na. Agraman biyak ti kaaruba na pakibiyangan na mutin. Ay, won, mare. Nanggagkuman, hindi na minsan nga alda. Nilakay mo, ti pagsasaritaan dagiti marites di ta waiting shade. Lalaki ka no amarites. Ay, sana bali at apudnumat, mare. Diyak ilibak. Marites at talaga nilakay ko. Tay tasamot ng tibisyo na, mare. Itaman payasaan arimwar ni tatang mo, Lilian anak ko. Rimwari tayo mo, nanang, nagsublimot lang nga dagos. Apay ka, no? Diyak man na mo, nanang. Agtatal na mo titay si Mangpot. Na, apay nga ta. Kasari tayo, nanang. Oh no, ada siguro nang ngeg na. Day tati san tayo nga mo, nanang. Mabit man lang, tagsarita kami itinalapat ka ni tatang mo. Winang, nasaysayaat. Ngamin, saan kumot nga roda masungbatan dagiti sa ludsudyo.
Nilang tatang ti makasungbat kadagita, nanang. Rest demat ita. Apay asan ka anapan iti ayan ti kumparem? Sana? Ay nawaw. Ita mampay. Kasanaw, nangag ko siya mutin ti pagsasaritaan dagiti Marites iti waiting shade. Manan? Apay amanay? Wala. Tanangag ka naman ni Mari Angela asika ti topic da di kalman. Ah? Lalaki amarites. Kunada ka no? Anya? Ay. Si kamatan ti topic da ita birteng. Anya nga itiri na. Ay, no saan la ababay dagita? Nay. Ay, agsardeng ka man si kabirteng. Ita taam mo muntirik na ti may marmarites agnakam kan. Sana na saya takit kitaan ang marites ti may sa apadre di pamilya lakay. Ay, nawaw! Biag ti pada matao kat di mo pakibiyangan. Agbalin ka kuma apagwadan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.